Oke, balik lai di beta pung channel. Hari ini beta deng Ella lagi. Katong mau ka mana, Ella? Natsepa. Natsepa. Kalo beta sandiri su sekitar 2 taong e, kayaknya e, sejak COVID-19, beta seng ka Natsepa. Hari ini katong mo ka Natsepa, tapi seng lupa juga katong pake masker tetap, protokol kesehatan. Oh iyo, coba masker. Katong tetap protokol kesehatan karena katong tau bahwa COVID-19 itu masih ada. Basudara dong juga semua yang mau menikmati liburan, tetap jaga jarak, tetap taati protokol kesehatan. Dan bagaimana video hari ini, vlog Natsepa, yang kangen, jang lupa share video ini. Sudah? Siap. Mau bilang apa lai? Oke. Selamat menikmati perjalanan katong hari ini, vlog Natsepa setelah 2 tahun tidak ke sana. Oke, jadi katong su sampe di Pante Natsepa. Sekarang katong mau mandi dulu setelah 2 tahun katong seng turung mandi. Jauh-jauh ya. Pertama tuh, jadi, akang kali itu suka cium. Jang jauh, Kang. Hah? Jang jauh, e. Setelah sekian lama, setelah sekian lama baru balik mandi di Pante Natsepa, bagaimana? Iyo, ini lagi musim ombak, jadi kuat. Di belakang beta ombak deh. Lalu? Enak, enak. Tadi su makang rujak? Rujak. Nanti makang bakal. Nanti katong kas lia pembuatan rujak itu di vlog sandiri. Vlog sandiri. Padis sih. Apa padis? Mata. Oh, beta kira rujak padis.